күн булуктун! Сурук-бичик, билии төрдө кинигэ. Үрүйэ уутун курдук бүппэт сонуннаах, алыптаах, аптаах, уус тыллаах, киһи сэҥээрэ таттаран ааҕары сэһэннээх кинигэ буолар. Бүгүҥҥү биэриибитин кинигэҕэ аналлаах хоһоон строкаларынан саҕалаан, кинигэ, сурунаал, хаһыат доҕордоох библиотека үлэтин туһунан кэпсэтээри библиотекаҕа Клавдия Егоровнаҕа ыалдьыттыыбыт. Дорообо, Клавдия Егоровна. Дорооболорун. Бүгүн биһиги эйигин кытта кэпсэтэрбитигэр оттон бастакы боппуруоспут маннык буолар дии. Билии төрдө библиотекаҕа дьон сылдьыыта хайдаҕый? Хэбилиҥҥи туругунан эттэххинэн, биһиэхэ библиотека 181 киһи һуртара сылдьар. Онтукабытыттан 85 оҕо это детсадтан 11 класска дылы, ахсыс класска дылы. Онтон 11-истэртэн уже үөһээ маннык ыллаххынан 4-5 молодежь сылдьар диэн биһиэхэ библиотекабытыгар. Онтон библиотека фондата төһөнүй уонна саҥа кинигэлэр төһө кэлэллэрий? Библиотека фондата эһэ бу 2021 сыллааҥҥы маннык туоҕунан ыллахпытынан 13 429 кинигэлээхпит. Это книги и брошюры диэн биһиэхэ бile араарыллар буолбат да. Онтукабытыттан бу быйыл ынырык элбэх кинигэ кэллэ, хаҥа кинигэбит кэлэ турар. Куораттарбыт араас сахалыы кинигэ кэллэҕинэн биһиэхэ ыыта тураллар диэхпитин сөп. Онтон ити библиотекаҕа холобура оскуолаҕа курдук буоларын курдук оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо эмиэ ыытыллар библиотечнай тэрээһиннэр тустарынан тугу кэпсиэн этэй? Оны ол туһунан ыллахпытынан биһиэхэ библиотечный уроктар, араас акциялар, билэргит курдук конкурс рисунков, встречи, беседы, круглые столы били оҕолорго анаан улахаттарга эрэ буолбакка барыларыгар били бар суох дэриэбинэ олохтоохторугар анаан мероприятие ыыта турабыт диэхпитин сөп. Ааһа. Ол аата оҕолорго улахан дьоҥҥо иһин тэрээһиннэр буолаллар буоллаа дии. Билигин дьон билиитэ-көрүүтэ кэҥээтэ, онно аналлаах информационнай дьарыктар ыытыллалларын туһунан, холобур, ити компьютерга, интернетка үөрэтии, эбэтэр кыра саастаах оҕолор саҥа кинигэни эмиэ сэҥээрэн көрөллөрүн, ааҕалларын курдук туох көмөлөр ыытыллалларый? Ити туһунан кэпсээтэххинэн, биһиэхэ буоллаҕынан библиотекабытыгар программалаахпыт «Школа третьего возраста» диэн. Ол «Школа третьего возраста» любой баҕалаах киһи кэлэн һурттардаҕынан уже үөрэнэн саҕалыан сөп диэн. Ол эрэ компьютер программа буолбатах биһи онон ол ол таһынан биһи буоллаанан работаем по программе, например, ити госуслуганнан Дьоннор кыайан паролларын умнан кээһэллэр, кыайан туох эрэ сайтыгар киирбэттэр, ол онно биһи буоллаан эмиэ көмө ыытабыт. Ой, наһаа үчүгэй эбит дии. Бу саастаах дьоннорго наһаа үчүгэй холобура көмөлөр дии. Уонна Клавдия Егоровна эн уркаттан оттон ки третий возраст диэн улахан били аҕам саастаах дьоннорго эмиэ үчүгэй бэйэнньик көмөлөрү оҥороҕун дии. Итиннэ холобура дьиэлэригэр иҥин баран көмөлөһүөххүн син да итинник тугунан. Кинигэ хакаастаатахтарынан вот кырдьаҕастарга эрэ третий возраст диэбэххэбит, например, ыалдьыһыдьар оҕолор баар буолуохтарын сөп, кинигэ ааҕыахтарын баҕараллар, но кыайан кэлэр кыахтара суох буоллаҕына, төрөппүттэр оһуонаатахтарына һэн биир биһиэччэн биэрэбит кинигэлэри. Биһи уонна кырдьаҕастарга бу хаастаах дьоннорбутугар хакаастаатылар или дьиэҕэ олорор дьоннор эмиэ били эдэр хаастаах, но возможности нету диэххэ сөп библиотека кэлэр, олорго эмиэ илдьэн биэрэбит. Онтон по маннык эттэххинэн биһиэхэ буоллаҕынан в начале октября оҕолор кэлэ библиотечный урок кэлэ сылдьыбыттара. Онно маннык эттэххинэн били красочные книги сахалыы араас кинигэлэрин маннык көрдөрбүппүт да книжная выставкабыт турар бу таата уһулаликпит оҕолор һэм биир кэлэн көрө тураллар сэһэргэхти били сэҥээрэллэр сэҥээрэллэр диэххэ. Наһаа үчүгэйдии ити хаҥа ааҕан эрэр оҕолорго, бастакы кылаас оҕолоругар уонна детсад подготовительнай бэлэмнэнии группатын оҕолоругар эмиэ итинник уруһуйунан да инник кэпсиир үчүгэй красочнай кинигэлэри кинигэлэр. биир детсадка таһаарабыт. Көрдөтөхтөрүн воспитателлэрбит хакастыыллар маннык маннык кинигэ бу юбиляр индиан көрдөрдөххө хакастаатахтарынан таһааран биэрэбит. Өссө оннук эмиэ услугалар оҥорор эбиккин дии. Передвижка диэн эмиэ бар. Сөп аха. Онтон ити хаһыат сурунаал централизованно кэлэр да? Хайдах суруттараҕытый? Биһи хаһыаппытын баллаҕынан улахан аҥаарын ханнык хаһыат биһиэхэ наада көрөллөр ди бу сылга биһиэхэ икки хаһыаппытын суох гыннылар Байанай уонна Сельская новь диэни хаамай ааҕыллар хаһыаттарбыт гынан баран онно альтернатива буланнар атын хаһыаттары эмиэ уһуртардыбыт Байанай оннугар охота Сельская новь оннугар Лиза диэннэр туохтаатыбыт интириэһинэй оҕус обновляйдаан биэрэ тураллар куораттар бартын бээлэр гыналлар ол чааска отдел комплектования бартын оҥорор Ончоҥо үөһэттэн эйиэхэ туох ыыталларынан эйиэхэ кэлэ турар буллаа дии. Централизованно библиотечнай системалар бартын кинигэлэрбитин, хаһыаппытын, баар уохпутун бартын хаччыйалар. Дьэ, наһаа үчүгэй эбит дии. Кэпсээнин иһин барҕа махтал буоллун, Клавдия Егоровна. Аха, уонна үлэҕэр өссө ситиһиилэри, өссө маннык элбэх ааҕааччылардаах уонна үчүгэй интэриэһинэй кинигэлэрэ аҕала турдун турар буол диэммин этэбин. Күнтэн күн элбэх ааҕааччылардаах, сонун кинигэлэрдээх, хаһыаттардаах, сурунааллардаах библиотека эйгэтин туһунан билистибит. Түгэнинэн туһанан түмүкпэр библиотекаҕа сылдьын, ааҕын, саҥаны билин, көрүн диэн ыҥырабын. Көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор!